West Karbi Anglong District Lakhahini Amri constituency ke parlu umswaya long ke do Autonomous State Demand Committee mate ASDC asai hemalong songa ja kong kache harjak ji aphan pura chirok to amai ke deng pon ASDC Amri constituency amai phu swelling during kache pahem phu pon bangso amai long lapen aluhia man pen ASDC Central Committee Abarim Karbi Anglong Autonomous Council CM Johnson Bay West Karbi Anglong District in charge Ramsing Ronghang Dun Mai phu Gilbert Timung Pachet Hang Chunbang Jostan Tokbi Lapen Rap Chunbang Bidya Singh Rong Piatum Chetong Dun Bangso Amai along National People Party Asong Japo Paul Stenta ASDC Asong along Chingvai Dun Tu Assam Sarkar tumahin pen West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoya putha give and take policy mate kipi kedeng abang non pu anta kachi en thuji aphan aning matsi hang he Kidam tang bosi ka chikloni phaing kora phorni Karbi Anglong Autonomous Council pen New Land Policy Banki JN Vegnangji lake nilitum asonga hin pen banki JN Vegnangji busi ningje pon BJP Sarkar hin pen ke claim pon det pia dangalong Hindu Rashtra ke paman pon jia puthak abangki nilitum asong pen banki che don dun thek thei puta pherangkia thengnu ningje pon rinti All over nitum la West Karbi Anglong long mass contact program dambom Nasi mas kontek program ni tum ke dam I jase met alam bangke non hini ke thom ni tum kheye ki sung alam the hui puthaksi radaphan ka pachini dam ji la pen la so puthak puthode tum ko sonsi ko che song thek ji malhai hui lama thasi rat pen chingwai la sona sai bang li tum ke deng pon sike chingsi la hno la so mas kontek dam issues is sona bangke la so give and take issue puthak non ansita mi tum chini lo ja Assam government tum la so ka withdraw ji nam ta ning hang hi la sri tum demand ke la hai lo ja la so give and take ke ni tum ke kroi kre potsi la so puthak ke sengpon regional committee samela bange privek nang po tum ke thek long ja semet BJP government pen ke claim pon bang so Hindu Rashtra ka pin chong ji palang li tum ke wan UCC ke kam lai tum che don de pen lai puthak rada tum pen isia opinion ke frame ji pan suni tum ke mang pon la so mas contact ta pen ke non BJP tum ni je lo ke cheng ko ke achhe din pusi pusala so achhe din pini tum ke theklong ke lage ki du ke lag la pen kapa pi hup arat farman kali dedlo achhe din bange pini ke la corruption ke claim leader sum achhe din chotlo corruption ke claim tum phana achhe din chotlo Ulukunchi pen hemari rongphar Karbi Anglong live